Nkhani ndipo muli ndi ine Benedetta Chiwandamia koma poyamba nayi mitu yake. Sipikala wa nyumba ya malamulo wati pakufunika kusintha malamulo ena a dziko lino. Thupi la Brian Banda alitengera kumudzi kwawo kuchileka m'boma la Blantyre pamene likuyembekezeka kulowa m'manda lolemba. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya akazi ya Scorchers ikumana ndi Ghana madzulo ano. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, sipikala wa nyumba ya malamulo a Samia Suleiman wati pakufunika kuti malamulo ena a dziko lino aunikidwenso kuti atumikire bwino a Malawi. Iwo anayankhula izi nyumba ya malamulo isanatseke mkumano wake omwe unayamba mwezi watha. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Pakuyankha zimene sipikala wa nyumba ya malamulo anayankhula, nduna yoona zachilungamo mdziko muno a Charles Mohango ati boma linayamba kale kuunikanso malamulo amene akhalitsa ndipo sakugwira bwino ntchito yake. Mohango ati kwa nthawi imene iwo akhala nduna yoona zachilungamo akhala akukumana ndi nthambi ya Law Commission kufuna kuunikanso malamulo mdziko muno. Iwo ati nduna wawo uli ndi kuthekera ndipo chilimika pofuna kuonesesa kuti malamulo a dziko lino akugwirizana ndi zomwe dziko lino likufuna muzakazi. Pakadali pano ndunawo wati kugwira ntchito ndi Law Commission pounikanso malamulo ena amene akuyenera kuti asinthidwe. Nduna ya zamtengatenga a Jape Mhango yati ntchito yomanga msewu wa M1 wa Kalonga Chiweta ikuyembekezeka kuyamba kumayambiriro a mwezi wa Novembala chaka chino. Mbuyomu ndunayi inati ntchitoyi iyamba mwezi wa Seputembala. Poyankhula pa mkumano omwe anali nawo ndi mabungwe omwe si aboma ku Kalonga, a Mhango anena kuti ntchito yopeza makontraktala oti adzamange msewu ili mkati. Emmanuel Chilemba walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. A Mhango anati ntchito yopeza makontraktala woti amange msewu ili mkati ndipo anati kuchedwa koyamba ntchitoyi ndikamba kuti amalongosola kayi zinthu zina. Pa nkhani ya ndalama zomwe agwiritse ntchito pomanga msewu, a Mhango anati boma ligwiritsa ntchito ndalama zomwe lipeze ku mabanki ochokera mdziko momwe muno omwe ena mwa iwo ayamba kale kupereka ndalama ku ntchitoyi. Ndalama zinaika thumba limodzi ndiye mukuona kuti masiku apita unapita ku M10 Golomoti ochiteka makontrakta awiri amene akumanga msewu wa Golomoti. Ndalama zakapereka na FDH na National Bank. Msewu kunoso chikha chimodzimodzi, ilomba chikha chimodzimodzi, komanso planta timanga interchange. Kumbali yake mkulu wa Roads Authority a Joel Olongwe anati aonetsetsa kuti msewu wamangidwa mwapamwamba ponena kuti ayang'anira zinthu zonse zomwe zimatha kuononga msewu ngati sunamangidwe moyenera. Tapanga stabilize ma pavement layers komanso atenga msewu kuti ukhale design to international standards. So zimene zinachitika kumbuyo kwinawo sizionekaso msewu usati wakalonga Chiweta ukhawo kwa misewu yonse imene tikupanga kupatikiza wa Golomoti, Zomba, Matawale zimene zichitikaso. Yemwe anayimira mabungwe omwe si aboma kuchokera mboma la Kalonga a Obert Nkandawire anati ndiokhutira ndi momwe unduna wa zamtengatenga ukuyendetsera ntchitoyi, koma anati sabwerera mbuyo poonetsetsa kuti ntchitoyi ikuyenda bwino. Mafuna kwambiri timve kuchoka kukamwa kwawo komanso kwakulu kunali kuti tikhazikitse ndondomeko yoti iwo ndife tiziyankhulana. Timayankhulana ndi kale koma papa kuti tiziyankhulana kuti sikulicha munatiuza zakuti kuti lero zafika patipo. Kwakukulu timafuna ndondomeko imeneyi. Ndiye lero atisimikizira kuti ofesi yawo yakunduna wawo izitiziwisa zinthu imene zikuyendera zokhudzana ndi msewu. Zikalata zosakasaka makontraktala omwe agwire ntchitoyi anazitulutsa mu mwezi wa Juni ndipo ntchitoyi anayigawa m'magawo awiri omwe ndi kuchokera pa Chiweta kufika pa bridge ya Ovwe komanso kuyambira pa bridge ya Ovwe kufika mtawuni ya Kalonga. Thupi la malemu a Brian Banda omwe anali mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC alitengera kumudzi kwawo kuchileka mboma la Blantyre pamene likuyembekezeka kulowa m'manda lolemba. A Banda anamwalira loweruka kulandira thandizo la mankhwala atadwala malungo kwa nthawi yochepa. Zambiri mu ripoti la Daniel Zimba. Nkhope zinali zachisoni la mulungu pamene achibale
anzawo komanso anthu amene malemu Brian Banda anagwirapo nawo ntchito amalitenga thupi lawo ku ofesi za Mthuzi Funeral Services kupita nalo ku kachisi wa City of Wonders Cathedral mu mpingo wa Word of Faith asanalinyamule kupita nalo ku mudzi kwawo kuchileka m'boma la Blantyre. Mtsogoleri wa mpingo wa Word of Faith Mbusa Timothy Khoviwa analalikira ndipo anati malemu Brian Banda anali munthu wodzichepetsa ndi wakhalidwe labwino zimene zinachititsa kuti anthu ochuluka akhudzike ndi imfa yawo. Akhoviwa alimbikitsanso anthu kunena kuti akamakhala pa dziko lapansi adzilingalira kuti tsiku lina nawo adzafa kotero kuti adzakhala bwino ndi anthu onse ndi kusamalitsa mu zochita zawo. Pakadali pano mbali zosiyanasiyana zadandaula ndi imfa ya mtolankhani Brian Banda. Yemwe amayankhulira MPC Achisomo Mwamadi ati malemu Brian Banda anali ndi masomphenya amene amafuna kuwakwaniritsa potukula ntchito za MPC kotero kuti adzawakumbukirabe, ndipo amkhala kale pa ntchito ya utolankhani a Jona Pankuku ndi a Gregory Gondwe alimbikitsa chinyamata mdziko muno kutengerapo mtima ochilimika pa ntchito, kudzichepetsa ndi kukhala bwino ndi anthu zimene malemu Banda anali nazo. If you look at Brian, umpeza kunena kuti he built his career kuchokera nthawi ina ogerapo ma institutions angapo kukafika pamene panali paja, meaning to say inu ngati adani zimba leroli mutokhala kuti sinu wa dzina ngati Brian Banda, koma with the passage of time, the passion, the commitment you put into it, tsiku lina anthu azakamba zoti tinali ndi adani osimba. Loweruka mkulu wa Times Group Leonard Chikadya anadandaulanso ndi imfa ya Brian Banda ponena kuti malemuwa anali ndi luso lothandiza kwambiri. Malemu Banda anabadwa mchaka cha 1981 ngati mwana woyamba m'banja la ana asanu ndi atatu ndipo asiya mkazi. Iwowa anagwirako ntchito ku nyumba zowulutsa mawu za Capital FM ndi Times Group komanso ku nyumba ya boma asanawasankhe kukhala mkulu wa MPC. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana walimbikitsa umodzi pa mwambo wa chaka chino wa umthetho. Mwambowu omwe unachitikira m'boma la Mzimba unayamba lachinayi ndipo watha Loweruka. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Achihana omwe anayimirira mtsogoleri wa dziko lino apita mthawika anati boma lakonza ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zimene likufuna kugwira kuchigawo chakumpoto kuphatikizirapo boma la Mzimba. Iwo anati mwachisanso zokonzekera zonse zatha zoti ntchito yomanga sukulu ya wachinjede ya Mombera iyambe. Project ya Mombera mudziwa kuti president anena kuti yang'anire project imene yatsala pang'ono kuti ma contractors apite pa ground. Ndi project imodzi yomwe ichitike mu boma la Mzimba kukwatira ndi nkhani ya misewu yomwe ipangike. Mwambowu unakumbukidwa pamutu woti umodzi poteteza malo komanso chitukuko chokhazikika. Poyankhulapo inkosi ya makosi Mberwa inati umodzi ndofunikira kwambiri kuti chitukuko chibwere mwansanga kudera. Iwo anati nzodandaulitsa kuti mafumu ena akugulitsa malo mosakhala bwino mbomali ndipo achenjeza kuti mchitidwewu utheretu. Kenaka iwo anatenga nthawi kuwaonetsera anthu amene anabwera ku msonkhanowu masomphenya omwe ali nawo ofuna kukuza malo amene kuli phiri la Hora kuti akhale apamwamba kukopa alendo. So we want to have hotels here, the museum that is going to depict who we are. There will be a dancing arena that will be put up here, a stadium makola kuti patakhala vantu vitu valekeke kutuluka nga mutakhalira. Poyankhulapo mlembi wa bungwe la Mzimba Heritage Association lomwe inakonza chilinganizochi Akhumbo Soko anatsindika kuti boma la Mzimba siligawidwa ngakhale kokhala kuli maganizo a anthu ena ofuna kupempha boma kuti agawe bomali. Ngati Mzimba Heritage Association pansi pa inkosi ya makosi Mberwa tinofuna kuti tinene osapenekera kuti kulikosona kuti Mzimba ife pozoni anthu kuti Mzimba asaugawe chifukwa palibe chonse chimene chiwonongeka chifukwa kukonza kumakonza chinthu chimene chatani kuti chiwonongeka. Unadzangomona munthu afuna kuti akonze chinthu chimene chikuchukira chiro muno bwino afuna wononge. Yeah, so boma likamapereka zitukuko limaona anthu amene amakhala kudera. Mwambo wachikhalidwewu kunali anthu osiyanasiyana ochoka m'mayiko monga South Africa, Tanzania, Zambia, Mozambique ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Chenansa nawo anali nawo pa mwambowu.
mwambowu omwe ndi masiku atatu ndipo unayamba lachinayi unalandira thandizo choka kuboma, makampani komanso mabungwe omwe si aboma kuphatikizapo la Girls Not Brides Malawi limene ndi gulu la mabungwe okwana 96 omwe akukangalika kuthana ndi maukwati awana. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa TTV. Tibwerenso posachedwa apa ndi nkhani zina zambiri zikatha izi. bungwe loyang'anira zibusa m'Malawi muno la Pastors Fraternal Association of Malawi, PFAM, True Gospel Revival Church, pamodzi ndi thupi la Khristu mogwirizana ndi utumiki wa Yesu ndiye yankho wochokera ku Togo, ali nkukuyitanani ku msonkhano waukulu wa machiritso wazozizwa wa mamasulidwe womwe udzachitike motere kuyambira pa 14 mpaka pa 16 August 2026, ndipo nthawi ndi kuyambira 6 koloko madzulo mpaka 10 koloko madzulo tsiku lina lililonse. Malo ndi bwalo la Chilimampunga kumtandire mu mzinda wa Lilongwe. Wolalikira pa msonkhanowu mlaliki Paul Dodge. Mlalikiyu adzachitisanso msonkhano wa ophunzira a msukulu za ukachenjede ku Kamuzu University of Health Sciences KUHES pa 14 August 2026 kuyambira 9 o'clock mmawa kulekeza 12 o'clock masana. Ndipo maphunziro a abusa akula mpingo ndi mamembala onse adzachitika pa 15 August 2026 kuyambira 9 koloko mmawa mpaka 12 o'clock masana ku Bingu International Convention Center BICC. Musaponyane ndi mwayi wokumana ndi chozizwa chanu. Mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa manambala awa. Bwerani nonse kuti mudzalandire machiritso kumasulidwa komanso ndi chozizwa chanu. Por el costado izquierdo, un poco más retrasado, Rodrigo de izquierda, tiene Abraham. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it. This city has been just a cookbook. It's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the What if you ask them know me? I know they blow trees, only know you. Akulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhanizi, Bishop wa mpingo wa Anglican wakumwera kwa dziko lino ali nafe Kalemba wati kuphunzitsa anyamata khalidwe lochita zinthu mokhulupirika ndi kothandiza pa gawo losula atsogoleri odalirika amtsogolo. Akalemba anena izi ku Blantyre pamwambo okhazikitsa nthambi yophunzitsa anyamata yotchedwa St Joseph Guild. McDonald Tomu ali ndi zambiri. cholinga cha bungwe la St Joseph Guild ndikuthandiza anyamata azaka zoyambira 6 mpaka 20 kupemphera, kulimbikira pa uzimu ndi kupeza luso la utsogoleri. Akalemba ati khalidwe labwino lomwe achinyamata aziphunzitsidwa lithandiza kuti azakhale nzika zochita zinthu mwachilungamo. Pano patu nzomvetsa chisoni chifukwa chonena kuti anthu amene ali ophunzira magawo osiyanasiyana palibe pa amene ali kunyadira malingana ndi ntchito imene iwo amagwira kapena udindo amene ali nawo. Mukayang'ana kaya ndi kundale mupeza kuti mwina kuli kutukwana, mukapeza kumpingo mwinanso kuli kusokonekeranso, mukapeza ndi osunga chuma athu mupeza kuti kuli zokanika zokhazokhazo. Ndi mukaziyang'anisa zimene zikuchitika chifukwa chani? Chifukwa choti anthufe sindife onyadira chimene tili andi zimene zikuchokera kumene tachokera ku mwana wathuko. Ndetaona kuti panopa kuli bwino kuti timphunzitse mwana akamakula akhazika mzimenezo munthu uzinyadira chimene uli. Mmodzi mwa makolo achikondi mkoko ati ana omwe aphunzitsidwa bwino ali ndi kuthekera kokhala atsogoleri abwino. Nyumba ina iliyonse kuti ikhazikike imafunika kukhala ndi maziko abwino.
kuti mpingo wamtsogolo ukhale ukhazikika ufunika maziko abwino ndiye mapulogalamu awo ndofunikira kwambiri chifukwa choti akuwakhazikitsana achinyamata kuzindikira chimene iwo ali mwa khristu komanso kuwaphunzitsa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku kuti akhale akukula kuti azakhale azibambo odalirika azakhale mpingo odalirika komanso tikaona mmakampani timatha kuona kuti kodi awa wachiyambi chawo chinali chotani ndi akakhala kuti maziko awo ndokhazikika mwa khristu amakhala anthu odalirika. Pakali pano mmodzi mwa achinyamata akuzike chiwaula walimbikitsa anyamata anzake kuti alowe gululi. Anglican Diocese ya Southern Malawi ilinso ndi gulu la St Agnes lomwe limaphunzitsa atsikana kudzera ku gulu lalikulu la amayi mu mpingowu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya akazi ya Scorchers ikumana ndi Black Queens ya Ghana mu masewero a ndime ya semifinal a mpikisano wa 2026 Women's Africa Cup of Nations mu mzinda wa Rabat mdziko la Morocco. Timu yomwe itapambana masewerowa izigulira malo mu ndime ina makamu ndime ya semifinal achikhochi komanso ndiyo itapeze mwayi okasewera mu mpikisano wa mayiko apa dziko lonse lapansi umene udzachitika chaka chamawa mdziko la Brazil. Pakadali pano Scorchers kuchita bwino ndipo inadzidzimutsa timu ya Nigeria yomwe ikuteteza chikhochi poigonjetsa ndi zigoli zitatu kwa ziwiri m'masewero oyamba mu mpikisanowu. Malawi inagonjetsanso Egypt ndi zigoli zitatu kwa chimodzi isanagonje ndi Zambia ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Pankhani zomwezi za masewero, timu ya FCB Nyasa Bullets yagonjetsa timu ya Chitipa ndi zigoli ziwiri kwa du mu masewero a mpikisano wa FDH Premiership. Blessings Mpokera ndi amene anagoletsa chigolichi maka chigoli choyamba cha Bullets mchigawo chachiwiri kudzera pa mapenate ndipo Clever Kalambo anagoletsa chigoli chachiwiri. Uku ndi kupambana koyamba kwa Bullets pamene yakhalesa kuchita bwino pakatipa. Mawu ake mphunzitsi wa timu ya Chitipa Akondwa Ekwanga wayamika osewera ake chifukwa cha mmene adasewerera. Zanguzika second half na mara tu zimena za half time sana bana. Naamba kuenda munjira ina yake mimi sima ile kuzidi. Nizaza una changes kama ma changes na ule kanda hizi sikasiki. And in timu nyingine ile bora sana timu cannot be singa go use mpira pena bali kwa use mpira kwa kasi. Pero ni crowd yantu Madamba kwanga simenezo anzako na kwanga dominate informeleze kuzaka matuka basi ndia zapata wauza wao ndia hautukwa pa ndipo mu masewero ena Masters yagonjetsa Sivo ndi chigoli chimodzi kwa du pamene Red Lions yalepherana ndi Kamuzu Barracks posagoletsana. Pabwalo la Dedza timu ya Luana Mitundu yagonjetsa Kalonga United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Apanso ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano koma tisanasiyane na insomitu yake. Spikala wa nyumba ya malamulo wati pakufunika kusintha malamulo ena a dziko lino. Thupi la Brian Banda alitengera ku mudzi kwawo kuchileka mboma la Blantyre pamene likuyembekezeka kulowa m'manda lolemba. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya akazi ya Scorchers ikumana ndi Ghana madzulo ano. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X tili pa @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito za 1895 poimba star 1895#. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino.